Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün evde kal devam ediyor. Şu anda elimde gördüğünüz bir tıraş makinesi. Evde saç tıraşı yapacağım. Yapacak bir şey yok. Tüm kuaförler kapalı, berberler, baytallar da kapalı bulamadık. Bu arada Rıdvan, alınma sen de. Kapalısın yoksa gelecektin. O yüzden evde tıraş olacağım. Hep beraber izleyelim arkadaşlar. Bilmeyenler de öğrensin. Bu elimdeki tıraş makinesi, ağızları var bunun kademeli kademeli. İstediğiniz saç boyuna kadar kesebiliyorsunuz. Ama yalnız tahminimce 3 numara yapabileceğiz. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. Şimdi ilk ne yapıyorum? Şöyle bir model yapalım istiyorsanız. Saçlar beyazlamış. Neyse, değişik bir model yapayım şimdi. Mağaranın dağılık makinesi. Sakalımızı alacağımıza göre daha fazla izlerken daha sonra devamını yaparız. Önce böyle denemek istiyorum ama sonunda keseceğim galiba. Önleri almak istedim. Önce de bayağı saç varmış. Evet arkadaşlar, yanları aldım ama arkaya dönemiyorum. Birazdan işimi çağıracağım. Değişik bir model oluyor. Şöyle kapıyı değiştireceğim ama değiştiremedim. Üst tarafları bir kademe daha kalın kafayla alacağım. Ne olur ne olmaz. Patlamayalım diye. Gördüğünüz gibi asker tıraşı gibi yapıyor. Şu anda arkaya inemiyorum, neler oluyor acaba? Ama değişik şekiller oluyor. Askerde çok tıraş etmiştim ben gerçi ama kendimi hiç böyle tıraş etmedim. Sadece sakallarımı çok oluyor. Mikrofonlar incelemediğim için ne yazık ki yapamıyorum. Ama böyle sanki asker tıraşı gibi oluyor. Arkamda neler oluyor, neler bilmiyorum. Acaba devam etsem mi? Bunu iyi geliyor bana. Yoksa
yaptık. Şu yanları da yapmak istiyorum ben. Hatta biraz müziği de daha iyi geliyor. Böyle kadına kadına değişiyor arkadaşlar. Evet, daha iyi geliyor. Evet, yanları böyle yapabiliriz. Şu arkadaki çizgi kalır. Onu da ayarlayamayız. Böyle işte komple. Şu numara. Bakmadan arkama. Değişik bir saç oldu. Nasıl oldu arkadaşlar? Harbiden ha, Amerikan tıraşı gibi oldu. Bakmak istiyorum arka saçıma. Buradan batur uçuşuyor. Çekiyor baksana. Kullanmadık. O ne o? Harbiden değişik bir şey olmuş. Nasıl mı oluyor? Şeyler çimler mi olmuşlar? Değişik mi böyle? Yapabiliriz mi? Yapabiliriz. Boya saçma olsun, bunu atacaksın, bunu alacaksın. Kesmeseydik buradan güzel giderdik. Evet, şimdi çağırayım devam etsin. Hayatım, geliyor musun? Aslında bir şey diyeceğim.